Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê keça Kurd ya ji bajarê Kobanî Mêrgan Mehmûd Hecî dê lehengiya Rojavayê Asyayê ya lîstikên gewdê ên hêzê xelata zêrîn anko mîdalya zêrîn bi dest xistiye. Ji bo ku em bêhtir mêrgan nas bikin niha lehenga me bi riya telîfonê tevlî bernameya Me dibe roj baş Mêrgan. Roj baş. Spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo vê serkeftina xweş ya ku te bi dest xistiye. Navê min Mêrgan Mehmûd Hecî ye. Emrê min 15 sal ne. Belê. Ez ji Kurmac im, ji Kobanî, ji gundê Gerik im. Ku Iraqê sekin bûme. Çima بطولة مشاركة بطولة غرب آسيا دولة قطر دا çêbû. Belê kengî bû Mêrgan? الحمد لله من رقم عالمي حاطم kirin. Aha. Kengî? Min çar Çend? pênc zêrîn zêrîn standin. Aha, pênc mîdalî. Ha? Pênc mîdalî di wê lehengiyê de di botolê de te stand Mêrgan. Erê. Pir baş e. Te çawa karîbû vê serkeftinê bi dest bixe Mêrgan? طبعا مقدر بكر ez pir teabiya مدرب مجموعة teabiya حتى لو جيشنا بقى مستوى يعني وبطولة مشاركة نه بس لاعبي عادي مشاركة من رقم عالمي حاطم كرن بله. وجائزة أفضل بطل أبطال البطولة من جيستان. Belê. Ev lehengiyên te yên berî vê vê lehengiya Rojavayê Asyayê te bi dest xistiye. Em ê nas bikin ji te Mêrgan niha ev lîstika han yan ev beşê han ji werzîşê pir zehmetiyên wê hene ne wilo ye? Erê zehmetê xwe pir hene yani. Te çima Emrê min emrê belê te çima destpêkê vê lîstika han xwest û ixtarand bijart û çi zehmetiyên ku tu rastî rastî wan tê di vê beşê han ji werzîşê kerem bike. طبعا ez çima nadê ew şê mezem ê rivê secil bikim ew keretê yani لعبة عادي سجل بكم أشو من ليست من كذا ألعاب لي بس إنه يعني تشتي أزداد رياضي حاز دكم ألعاب جديدة نادي كان مدرب محمد حسين الصالح الدين شو ما جا مدرب كر صالة كده ديون ده كاتمة شام ده كاتمة دمشق من بطولة ليست أول ثاني دواني الحمد لله هي سوريا ده كانت من بطولة من أول وني ورقم عالمي حاطم كر وشما غرب آسيا ورقم عالمي حاطم كر وطبعا استاهل بطولة عالم بوم بطولة عالم سبادة دسبايا تاريخ 2025 ما حيشتان دي 25 ها 25 حيشتان بس فيزا منا فيزا مباطن هذا وركبهم دولة الأمريكية المتحدة ومن إن شاء الله زير بستاندا بس فيزا منا ونسيب في السنة. Aha, ji xwe te ehelî bû ev butûlaya ku wê li Amerîkayê çêbiba lê ji ber vîza tê nikaribe Mêrgan. Erê ez te ehle butûle bûm. Belê. Ez ez iskek Butûla cîhanê ya belê butûla cîhanê ya lîstikên hêzê ji xwe piştî ku te vê serkeftina han dest xist ya lehengiya Rojavayê Asyayê ji xwe cîhan Mêrgan ehelî butûla cîhanê ya vê lîstikê li Amerîkayê 25 mehê wê bê lidarxistin lê mixabin ji ber ku rewşa vîzyayê ya Mêrgan nezabitî ji ber vê yekê wê nikaribe beşdar be lê em kêfxweş in ji xwe te ehelî û te vê lehengiyê bi dest xistiye Mêrgan niha berî hûn berê xwe bidin lehengiyan hûn çi dikin hûn çawa xwe hazir dikin Mêrgan hûn çawa çawa dimerinînin berî lehengiyek hebe. طبعا ايما لعبة من ساحة ركنا يعني سكوات تقوين وبنش بريس صدر يعني بله. وحر حركة كيجي سي حركة خونا تقوينة فمجلستن حركة جلستن اسبرتا عبيوم بوسي الصالونة بروك عطلناكر يورد تشوم سويد تشوم والحمد لله رب العالمين ما ضيع تعبي. Baş e. Mêrgan niha tu van serkeftinan yên ku te bi dest xistine te diyarî kê dike? Diyarî muderbî xwe û xwedê xwe enê mira sekiniyan û gerayîbînê xwe. Belê dengê te çû Mêrgan. Min got ez no xwedî min û muderbê min û esdiqayê min. Belê. Feqet. Pir baş e. Niha ji bo ew keç û xortên me yên ku ji vê lîstikê hez dikin ev el'ab el-quwe el-bedeniye şîreta te ji wan re çi ye? Divê çi ber çava derbas bikin berî giberî xwe bidin vê lîstikê ya ku tu leheng tê de Mîrgan? Şîreta min ino ne bes bo le'bê min ino ey le'be el'ab quwe bira bîzin û bite'bin leno ku în nete'be nake netîce bite'bin ser helmê xwe yanî ew bite'bin ku pêgin bira ser helmê xwe tixilî neke ku çiqas te'be. Mêrgan ji dema ku temenê te 10 salî bû te ji vê lîstikê hez dikir. Te xistibû ber çavê xwe ku tu rokê bigihê ev encamana û van bitûla tu bi dest bixe. Ji biçûkanî te xistibû ber çavê xwe? Ez wexta ku va lebê lîst emirî min 12 sal bû û hilmê min û ez bitûla alem bilîstim yanî her me bitûla olimpiyat û ser merkeziyekê bisekinim hilmê min û bû înşallah elhamdulillah ez hilmê xwe heq bikim. Her bijî ji bo te û em jî bi van serkeftinên te serbilind in û kêfxweş in. Mêrgan di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. صافي والله أشكر كل أهل رقة وأهل سوريا وأشكر كل قرايبيني وأصدقائي ما وقفوا معي بالبطولة على دعمهم النفسي والمعنوي ويعطيهم ألف عافية. ونحن كمان بنشكرهم ميرغان وسپاس ji bo te lehenga Rojavayê Asyayê ya lîstikên hêzê tu bi me re bo biriya telîfonê gelek spas ji bo te û her dem tu leheng bî.